Sundabraut verður að veruleika eftir áratug samkvæmt yfirlýsingu sem undirrituð var í dag. Óvíst er hvort brú eða göng verði fyrir valinu. Vegamálastjóri leggur áherslu á að ljúka loka áfanga Arnarnesvegar innan 3 ára. Í morgun hófst uppsteypa við stórbyggingu Alvotech í Vatnsmýrinni í Reykjavík. Þetta með stærri steypuframkvæmdum Íslandssögunnar í einum rykk og verða menn stanslaust að í sólarhring. 28 voru um borð í rússneskri farþegaflugvél sem fórst nær í strönd Kamtsjakkaskaga í Rússlandi í nótt. Brak vélarinnar fannst í morgun, ólíklegt þykir að nokkur hafi lifað slysið af. Yfirvöld í Katalóníu hafa aftur hert takmarkanir, fjöldi greindra smita hefur fimmfaldast milli vikna. Utanríkisráðherra vonast til þess að Íslendingar geti ferðast til Bandaríkjanna á ný fyrir lok sumars. Elsti Íslendingurinn 109 ári í dag. Dóra Ólafsdóttir í skýri kollinum, les og prjónar og segist aldrei hafa haft kost á því að gefast upp. Gott kvöld. Umfangsmestu vegaframkvæmdir á höfuðborgarsvæðinu til þessa í undirbúningi. Áhersla verður lögð á að ljúka gerð Arnarnesvegar innan 3 ára, bæði til að greiða fyrir almennri umferð og til þess að bæta neyðarþjónustum svæðið. Það er aðeins eitt af mörgum verkefnum. Samgöngu sáttmáli sem sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu og ríkið eiga aðild að hefur uppbyggingu stofnvegakerfisins næstu 15 ár sem stærsta verkefnið. 10 veigamikil verkefni eru ýmist hafin eða í undirbúningi. Samgöngu sáttmálin nær einnig til uppbyggingar almenningssamgangna og þar með lagningar göngu og hjólastíga. Á kynningarfundi í dag var lögð áhersla á loka áfanga Arnarnesvegar sem í aðsigi og gæti orði fullbúin innan 3 ára. Svæðistjóri vegagerðarinnar á höfuðborgarsvæðinu segir undirbúning vissulega hafa tekið sinn tíma eða frá aldamótum. Mikil bót verður bæði fyrir almenning og neyðarþjónustu með loka áfanga Arnarnesvegar. Þetta mun breyta umferðarmynstrinu fyrir íbúana sem búa upp í hverfum og þingum og kórum. Þarna er komin leið sem er hægt að fara og minnka þannig umferðin á Vatnsendavegi í dag en sá vegur fyrir gegnum skólahverfi og þar sem börn er að fara í úr skóla. Hluti framkvæmdarinnar verður að leggja hjóla og göngustíga og að tengja hjólastíga í Elliðárdal við hjólastígakerfi í Salahverfinu og gera þar með fjölbreyttari ferðamáta auðveldari. Þetta er stórframkvæmd og framkvæmd sem búið að bíða lengi eftir og sem að mun skipta sköpum. Verðmiðin á þessu er 3-3,5 milljarður. Þessi framkvæmd er í dag á frumdragastigi, hún í hönnun. Já, við gerum ráð fyrir því að klára hönnun verksins á þessu ári og geta þá farið í útboði í byrjun árs 2022. Nú framkvæmdatíminn verður bæði ári 2022-2023. Svona þegar fyrir að líða árið 2022 þá fara nú sjást eitthvað verkfæri aðrar en tölvur. Loka áfangi Arnarnesvegarins mun liggja hér yfir móana, þvert yfir í Breiðholtið og þar mun hann tengjast Breiðholtsbrautinni með sérstakri brú. 10 misstórar framkvæmdir við uppbyggingu stofnvegakerfis höfuðborgarsvæðisins eru nú þegar hafnar eða hafa verið ákveðnar. Þetta kom fram á fundi vegagerðarinnar og betri samgangna í morgun. En á fundinu kom einnig fram að það stendur til að setja hluta miklubrautar í stokk og einnig hluta sæbrautar við Elliðaár og þá á hluti hafnarfjarðarvegar líka að fara í stokk við Garðabæ. En framkvæmdir við Sundabraut eru komnar á teikniborðið og framkvæmdir þar munu hefjast eftir 5 ár og það stendur til að brúin verði ökuhæf innan næsta áratugar. En það er samkvæmt yfirlýsingu sem samgönguráðherra og borgarstjóri undirrituð í morgun. Enn er þó óljóst hvort brú eða göng verða fyrir valinu. Sundabraut verður lögð alveg upp á Kjalarnes í einum samfelldum áfanga samkvæmt yfirlýsingunni. Alþjóðleg hönnunarsamkeppni verður útlit Sundabrúar, verði sú leið ofan á. Breyta þarf aðalskipula í borgarinnar og fara í umhverfismat í samræmi við hvar Sundabraut mun liggja, í göngum eða á brú. Brúin ódýrari kostur og talin spara meiri tíma í umferðinni. Raun og veru má segja þessi þegar hafnar vegna þess að það liggja jú fjölmargar vinnustundir að baki og munu gera enn meira á næsta árum. Þetta er framtíðarsýn.
Þú ert ráðherra í dag, Dagur er borgarstjóri í dag. Er einhver vissa fyrir því að þessu verði fylgt eftir? Já, í raun hefur Sundabrautin verið inn og allskipulega Reykjavíkurborgar allt frá árinu 75. Margir hafa lagt til atlögu við þetta verkefni, en við erum bara komin á þennan stað núna og við sjáum að núna mun undirbúningurinn taka 4-5 ár og framkvæmdir síðan önnur 4-5 ár, þannig að næst eftir áratug að þá keyrum við hérna yfir glæsilegt mannvirki. Leiðarvalið og málið heildsinni mun byggja á ítarlegu umhverfismati og skipulagsvinnu sem maður núna fer þá af stað. Í allavega við höfum aldrei verið nær því að fá botn í málið enn með þessu og þarna eru komnir inn svona þær fyrirvarar og áhyggjur sem að íbúar hafa sett fram og kallað eftir að málið sé skoða frá öllum hliðum og við erum þá að tryggja það sé gert. Já, og hérna í Vatnsmýrinni hófst uppbygging við gerð stofnplötu í stórbyggingu Alvotech og framkvæmdirnar hófust við þetta hér eldsnemma í morgun eða klukkan 6 en þetta kuð vera ein stærsta steypuframkvæmd Íslandssögunar í einum rykk og hér hafa tugir manna verið að störfum og hér hjá mér er staddur Björn Ingi Viktorsson, hann er forstjóri steypustöðarinnar. Björn Ingi, getur þú lýst þessari framkvæmd aðeins nánar? Já, eins og hún nefndir á hana, þá er þetta stæðista verkefni steypustöðunar frá upphafi. Steypustöðun er 75 ára gömul á þessu ári. Við byrjuðum hérna rétt rúmlega 5:30, við erum búin að vera undirbúið þetta í margar vikur og verðum hér eitthvað fram eftir. Stefnan er að við sem kláruðum cirka miðnætti, en áætlanum okkar gerir ráð fyrir að vera eitt sólarhring að þessu. Við erum ótrúlega ánægðir raunverulega með framganginn. Einu tafirnar hafa þetta verið þegar traffíkin var einna mest á hérna, Miklabrautinni. Við erum að vinna þetta á fjölda staða. Við erum bæði erum með fjölda steypustöða allt land og notum aðal okkar tvær staðstöð sem er í Hafnarfirði og Reykjavík. Og þetta er 2000 rúmmetra plata og það hafa komið hérna í gríð og erkvæmst steypubílar. Hvað eru þeir margir? Steypilinni sem koma hérna á fara eru, þetta eru 300 ferðir. 15 bílar sem við erum að nota og það bíl 3-4 dælur sem við notum allan sólarhringinn. Nú, þetta í svona til að auðvelda fólki að þá er þetta 3200 fermetra sem við erum að steypa hérna. En er þetta, sko, þú nefndir að það væri hérna í þessari plöt einhverjir sérstakir nemar, getur þú sagt það svo þeim? Já, þetta er nýjungjöf steypistöðinni. Þetta eru svo kallaði snjallnemar og þeir virka þannig að við setjum hann onni í steypuna og síðan erum við með appviliðina sem sýnir okkur styrk steypunar. Þannig að mennirnir sem stjórna þetta geta séð bara hreinlega hvernig hún þróast. Flott, takk fyrir þetta, takk fyrir að segja okkur þessu Björn Ingi. Og hér eru menn milli þess að þeir eru hér á fullum kraft að vinna, þá er hér verið að grilla hér pulsur og svína kótilettur svo að menn hafa mjög gott hérna inn á milli tarna. En við látum svo lokið hérna á Vatnsmýrinni. Takk fyrir það, María Sigrún og Björn Ingi. Og frá framkvæmdum manna yfir í framkvæmdi náttúrunar því að eldgosið í Fagradalsfjalli hefur haft hægt sig frá því í gærkvöld. Gosóróin hefur legið niðri síðan þá en Bjarki Frís, náttúruvár sérfræðingur hjá Veðurstofunni, segir of snemmt að segja til hvort gosinu sé lokið. Óróin hefur sveiflast upp og niður síðustu daga en hléið síðan í gærir orðið lengra en síðasti blundur. Skyggni er slæmt á fjallinu og ekkert sést til gossins á vefmyndavélum. Jarðvísindamenn fylgjast grannt með þróuninni og það gerum við á fréttastofunni líka. Utanríkisráðherra vonar að Íslendingar geti ferðast aftur til Bandaríkjanna fyrir lok sumars, en það hefur þó ekki verið staðfest. Fjöldi þeirra sem greinast með COVID-19 hefur fimmfaldast milli vikna í Katalóníu og við ætlum að segja ykkur frá þessu eitthvað aðeins seinna í fréttatímanum. Og fara til Rússlands í staðinn. Þar var flugslys, farþegaflugvél með 28 manns innanborðs fórsnæri plana á Kamtsjakaskaga í Rússlandi í nótt. Flugunin var að gerðin í Antonov AN-26 þegar að klukkuna vantaði 20 mínútur í 3 í nótt rofnaði samband við vélina. Þá átti hún 9 km ófarna á áfangastað. Mikil leit hófst að vélinni og fannst flakið á 10. tímanum í morgun. Óstaðfestar fréttir herma að flugvélin hafi rekist á klett þegar hún var á leið til lendingar. Slæmt veður var á slysstaðnum sem kann að hafa valdið slysinu.
Formaður Samfylkingarinnar telur að forsætisráðherra eigi að finna sér nýjan samstarfsflokk til þess að leysa vanda heilbrigðiskerfisins. Forsætisráðherra hafnaði tilboði stjórnarmyndun á Alþingi í dag. Alþingi kom saman í dag til sérstaks aukafundar til að leiðrétta eigin mistök þegar frumvörp kosningalög og starfsemi stjórnmálasamtaka voru afgreidd, en í ljós kom eftir afgreiðsluna að misræmi var í frumvörpunum tímasetningu gildistöku sem þýddi í raun að lög listabókstafi stjórnmálaflokka voru ekki í gildi. En áður en til afgreiðslu þess máls kom voru óundirbúnar fyrirspurnir og voru þar nýttar til að hnykkja á ýmsum pólitískum málum. Var það rætt heilbrigðiskerfið, bankasölu, verðmyndun á fiski og fleira. Kosningabaráttan virtist klárlega hafin og ekki laust við að stjórnarmyndunarviðræður væru líka hafnar, en formaður Samfylkingarnar velti fyrir sér hvernig forsætisráðherra ætla að leysa vanda heilbrigðiskerfisins í samstarfi flokk sem er algjörlega ósammála VG. Telur hún ekki vænlega til árangurs að reyna þá einhverja aðra aðferðafæði og reyna að vinna með flokkum sem eru í samsinnis? Af því að háttvirtur þingmaður vill kannski gjarnan fá mig í stjórnarmyndunarviðræður hér í þessum óundirbúnum fyrirspurnum, þá ætla ég ekki að fara þangað, þó að það kunna vera gott sjónvarpsefni hér fyrir þá sem sitja spenntir yfir þessum óundirbúnum fyrirspurnatíma. Óundirbúnar fyrirspurnir stóðu það bil klukkustund, en að þeim loknum var komið að tilefni fundarins leiðrétting á nýsamþykktum lögum starfsemi stjórnmálasamtaka. Frumvarpið var samþykkt með 45 samhljóða atkvæðum. Þegar það lá fyrir, las forsætisráðherra upp forsetabréf frestun á fundum Alþingis aftur. Mér finnst eins og ég hef gert þetta áður, en samkvæmt þessu umboði og með vísandi samþykkis Alþingis lýsi ég því yfir að fundum Alþingis, 151. löggjafarþings frestað. Ég vil nota tækifæri og þakka kærlega alþingismönnum og starfsfólki þingsins fyrir að bregðast skjótt við eftir að þessir annmarkar komu í ljós á löggjöf listabókstaf stjórnmálasamtaka. Því það okkur öllum mikilvægt að engin vafi leiki á því að framkvæmd kosninga sé hafin yfir allan vafa og ég tel að við höfum tryggt það með störum okkar hér í dag. Og þá ætlum við að gera aðra tilhund til að segja ykkur frá ferðalögum og COVID. Utanríkisráðherra vonast til þess að Íslendingar geti ferðast aftur til Bandaríkjanna fyrir lok sumars. Það hefur ekki verið staðfest. Fjöldi þeirra sem greinast með COVID-19 hefur fimmfaldast á milli vikna í Katalóníu og gripið hefur verið til hertra takmarkana. A partir de este fin de semana, los locales de ocio nocturno solo podrán abrir si son externos. Hertu takmarkanirnar beinast helst að næturlífinu. Það einkum ungt óbólusett fólk sem greinist með veruna. Síðustu 7 daga hafa yfir 27.000 greinst með smit í Katalóníu. Fá ríki í heiminum hafa bólusett jafn stórt hlutfall íbúa á Ísland. Má leiða líkum að því að sum hugi á ferðalög erlendis í sumar. Lítum á stöðu bólusetninga í nokkrum ríkjum Evrópu. Í Bretlandi hafa tæp 70% fengið eina sprautu og helmingur þjóðarinnar full bólusettur. Bæði á Ítalíu og Spáni hafa 57% fengið eina sprautu en á Spáni eru fleiri full bólusett. Rétt rúmur helmingur Frakka hefur fengið að minnstakosti eina sprautu og svipaða sögu að segja af Grikklandi. Sé litið til Norðurlandana þá trónir Ísland enn á toppnum. Næst á eftir koma Færeyjar og Finnland þar sem ríflega 60% íbúa hafa fengið að minnstakosti eina sprautu. Athygli vekur að af þeim eru aðeins rétt rúm 20% finna full bólusett. Danmörk fylgir fast á eftir þar hafa rétt tæp 60% fengið eina sprautu hið minnsta. Þá Grænland, Noregur og Svíþjóð sem rekur lestina. Þar hefur helmingur þjóðarinnar fengið eina sprautu og af þeim eru rétt rúm 30% full bólusett. Vert að taka fram að sóttvarnalæknir ræður þeim frá ferðalögum á áhættusvæði sem ekki eru full bólusett eða með staðfesta fyrir COVID-sýkingu og flest börn hér á landi eru enn óbólusett. Skilgreind áhættusvæði eru enn öll lönd nema Grænland samkvæmt heimasíðu embætti landlæknis. Ísland var fyrsta Evrópuríki sem opnaði landamærin fyrir bólusettum Bandaríkjamönnum. En Bandaríkin eru enn lokuð fyrir Íslendingum bólusettum eða ekki. Og við höfum verið óþreytandi að koma þeim skilaboðum áleiðis að okkur finnist það ekki vera ásættanlegt. En við vonumst í þess að við séum að sjá þessa hluti eitthvað rofa til og svona í það minnst ekki setna en í lok sumars og við höfum enga staðfestingu fyrir því enn.
Engin makrílveiði hefur verið í íslensku lögsögunni þar sem af er vertíð en tveggja sólarhringa sigling er á miðinni í síldarsmugunni. Framkvæmdastjóri Loðnuvinnslunar gagnrýnir Norðmenn og Færeyinga fyrir að taka sér mun meiri makrílkvóta en eðlilegt geti talist. Makrílveiðin hófst í lok júní og skipum hefur fjölgað jafnt og þétt á miðunum síðan þá. Veiðin er á alþjóðlegu hafsvæði í síldarsmugunni því enn hefur ekki fundist makrill í íslensku lögsögunni á þessari vertíð. Í síðasta túr við fengum 700 tonn þarna fyrir helgina og þá var alveg 330-400 mílur í hann. Við höfum fulla trú á því þegar að hitastig sjávar hækkar að við fáum makrill á íslensmið. Það skiptir máli að veiða makrillinn í landhelginni til þess að skapa veiðireynslu og samningsstöðu en ekkert samkomulag er í gildi skiptingu aflaheimilda milli þjóðana sem veiða úr makrillstofninum. Þar setur hver þjóð sér sitt aflamark og íslenski makrillaflinn í ár var ákvarðaður rúm 140.000 tonn. Byrjum að veiða makrill fyrir rúmum áratug, 13 árum og við höfum bara styrkt okkur stöðu ár frá ári af því að hann hefur gengið hér inn á Íslandsmið og alveg vestur fyrir land og það hér segir sig sjálft, það mjög mikilvægt. Hann gagnrýnir ákvörðu Norðmanna og Færeyinga sem hafi tekið sér 55% meiri kvóta á þessu ári en því síðasta. Veiði umfram heimildir gangi nærri stofninum, auk þess sem þarna gætu komið tæp 200.000 tonn aukalega inn á markaðina sem hefði slæm áhrif á annars góða markastöðu. Það eru skilaboð út í markaðina það verði mikið til að vöru en auðvitað vitum við ekkert hvernig þeim gengur að veiða allt þetta magn. Þannig að það hefur verið að skemma svolítið fyrir eins og þetta er í augnablikinu. Og þá komum við að afmælisfrétt. Dóra Ólafsdóttir er 109 ári í dag. Aðeins 5 Íslendingar hafa orðið eldri en hún. Og þótt heyrnin og sjónin hafi verið betri, þá er hún enn skýr í kollinum. Dóra er snör í hreyfingum og létt í spori þótt hún þurfa að nota göngugrind. Hún fættist 7. júlí 1912 á Kljáströnd í Grýtubakkahreppi við Eyjafjörð, 2 árum fyrir heimstyrjöldina og 6 árum fyrir spænsku veikina og síðasta Kötlugos. Dóra hélt afmælisveislu á sunnudaginn þar sem hún býr á hjúkrunarheimilinu Skjóli. Þetta var alveg ljómandi, það hætti ekki fyrir seint. Svo það bara hafði gaman að því að koma saman og tala saman. Þetta var allt fólk sem þekktist mér og minna. Það er mér gaman að þessu. Hún þakkar góðri heilsu að gefast ekki upp. Bara ekkert að vera að gefast upp fyrir hlutina. Ég hef aldrei komist inn á það. Svoleiðis og þess vegna er ég líka hér. Drakkst þú einhvern tímann áfengi eða reykti sígarettur? Ég reykti svolítið sígarettur. Ég var ekkert fyrir áfengi. Ég reykti svolítið sígarettur en svo hætti ég því fljótt. Dóra er nú orðin 6. elsti Íslendingurinn nokkru sinni. Á undan henni eru allt konur og náði enginn þeirra 110 ára aldri. Dóra er líka 9. elsti núlifandi Norðurlandabúin. 8 konur eru eldri en hún og allar eru þær á 110. aldursári og ýmist sænskar eða finnskar. Hvernig líst þér á nútímann? Já, mér bara finnst fólkið ekki taka þetta nógu hátíðlega. Mér finnst það ekki nógu duglegt. Það hugsar meira en bara, já, fötin sem er í og annað eftir því. Dóra var í menntaskólanum á Akureyri 2 vetur en þar sem 2 eldri sískinn hennar voru líka í námi voru ekki til peningar til að mennta fleiri börn. Hún vann hjá Landsímanum lengi en áður dvaldi hún í 2 ár hjá frænku sinni í Danmörku. Ég las mikið dönsku en bara síðan ég kom hér inn þá er það nú aðalega íslensku blöðin og bækur. Og hún vill ekki slá neinu föstu næsta afmælisdag. Menneskat spor, gúður og... Viltu segja þetta aftur? Maðurinn sváir og guðræður. Hópur kvenna sem kalla sig seglurnar lögur umlega þriggja vikna siglingu í kringum landið í dag. 10 konur lögðu á stað úr Reykjavíkurhöfn 13. júní. Fyrsti viðkomustaðurinn var Ísafjörður en einnig var lagst að Bryggju á Akureyri, Húsavík, Eskifirði, Djúpavogi og í Vestmannaeyjum. Þetta er í fyrsta sinn sem áhöfn eingöngu skipuð konum siglir í kringum landið á skútu. 36 konur tóku þátt í siglingunni. Heyrðu, þetta er bara búið að vera alveg geggjað, bara alveg meiriháttar.
alls konar veður og vindar og fullt af konum, frábærum konum sem hafa siglt með okkur og bara, já, í raun og veru draumi líkast. Til hvers voruð aðeins? Heyrðu, með markmiðinu vildum við eiginlega vinna, með verkefninu vildum við vinna tvennu, annars vegar sem þetta vekja athygli á umhverfismálum með snúað hafinu. Við þurfum að vita betur hvaða breytingar eru að verða á hafinu og þeim áskorunum sem við þurfum að takast á við því. Og svo hins vegar að fá fleiri konur út á sjó til að sigla í leiku eða starfi. Og það var að sjá hvernig viðrar af aldursforseta og siglingakonur okkur hinn. Á morgun verður skýjað vestanlands og úti við austurströndina en í öðrum landshlutum ætti morgundagurinn að vera sólríkur og hlýr. Reikna má með hæstu hitatölum austanlands og sennilegt að þar fari hitinn víða yfir 20 stig. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur, hann fer yfir viðurhorfur næstu dag að loknum íþróttafréttum og þar stýrir Kristjana Arnarsdóttir. Ítalía og Spánn eigast nú við í undanúrslitum Evrópumóts karla í fótbolta. Danmörk mætir Englandi í undanúrslitum annað kvöld og var gleðin mikil í Helsingör þegar danska liðið hélt til Lundúna í dag. Brasilía leikur til úrslita í Suður-Ameríkukeppnin í fótbolta. Brasilíumaðurinn Neymar segist vona að Argentína mæti þeim í úrslitaleiknum. Og spennan magnast á Wimbledon-mótinu í tennis. Áttamanna úrslit einhæðaleiks kvenna voru spiluð í dag. Kannski rétt að geta þess að það markalaust í leik Ítalíu og Spánar, en helstu að til því fréttanir kvöld voru að Sundabraut verður að veruleika eftir áratug samkvæmt yfirlýsingu sem var undirrituð í dag og víst hvort brú eða göng verði fyrir valinu. Vegamálastjóri leggur áherslu á að ljúka loka áfanga Arnarnes vegar innan 3 ára. Í morgun hófst uppsteypa við stórbygging og Alvotek í Vatnsmýrinni Reykjavík. Þetta með stærri steypuframkvæmdum Íslandssögunar í einum rykk og verða menn stanslöðust að í sólarhring. 28 vorum borði í rússneskri farþegaflugvél sem fórst nærri strönd Kamtsjaka Skaga í Rússlandi í nótt. Brak vélarinnar fannst í morgun ólíklegt þykir að nokkur hafi lifað slysið af. Yfirvöld í Katalóníu hafa aftur hert takmarkanir, fjöldi greindra smita hefur fimmfaldast milli vikna. Utanríkisráðherra vonast til þess að Íslendingar geti ferðast til Bandaríkjanna á ný fyrir lok sumars. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld, samkvæmt venjum og hefðum, nýðustu fréttir alltaf á rú.is en þessum fréttartími lokið og verði sæl. Á RÚF í kvöld. Í ferða- og matvísuþættinum Soð í Dýrafirði eldar Kristinn Guðmundsson fyrir vinsinn og ferðafélaga Janus Braga. Kennt með Tourette er heimildaþáttur grunnskólakennara Natalie Davidson sem greindist með Tourette-heilkenni eftir að hafa lent í áfalli. Innlit til arkitekta eru sænskir þættir þar sem litið heim til þekktra arkitekta í Svíþjóð. Sænsku gamanþættinni dagbók smá